Usah, Ben. Usah, Ben. Nah, mulai. Ngawan kau den mah karajo. Den ko tutuik lo baliak. Ini makan. Bosan den di rumah. Marilah kau setek ajo jauah nak kau. Manga den, eh? Bosan kau, Lih, kaleh mode ko? Indak. Kau tu yo indak, aden bosan den, ah. Aleh japu tadi. Putiak paraweh barulah kau ambiak, yolah. Hah? Putiak paraweh kau. Putiak di kau baru tu. Banyak makanan kau, ah. Mintak deh, mintak deh. Ciek den mintak, no. Manga kau? Manga den, eh? Manga banyak? Kau. Lah kok banyak lah makanan kau, Wali? Songok kau mah, urang makan makanan urang pun. Eh. Mari kau. Mana ada minuman sekali, guys? Tak ada. Keluar pinjam kau. Pinjam ayam, ah. Patang tu? Agak kecil, anak maliak tapak tangan, sia minjam ko mah. Patang baru urang bank tu kamari mamoto kadai kau. Kau kurang aja. Dak picayo ko mah, dak ka mungkin lo kalua langsuang kini di kau doh. Saminggu lo proses kaluanyo dulu, jaleh kau. Ambiak GDR tadi ya. Salero den nyo nak ngomong. Jaleh, jaleh dah. Apo aja congok ko? Ado ke den cangok tu, sesekali ya. Mau urang anjo ko. Tau den. Kamari pe main ka tampek urang tu, neh. Bau salero, kok ndak salero urang lo mamakan. Kuku babel baa di luar ko? Hah? Hah? Ndak muat doh? Amuah. Tu bakok di luar nyo. Salah. Salah gian tu urang. Aduh, mangapa? Untuak den se lah, Li. Yo, go sesekali, kono. Mintak den susu teh deh. Deh. Bia den mambuek surang, walaupun den ndak pandai mambuek. Ah, piro modal den ko, ko? Saketek nyo. Ikhlas lah kau bapalo. Mano yang ngek kau ni? Bako. Udah den mintak es teh. Hah? Saketek den mintak es bali. Buliah kan? Tak ado nan jawek iyo idak ado lah. Kau ambiak tu. Saketek tu, Li. Ado bubuk goyang ndak sah, Li? Hah? Li? Buliah den mintak bubuk saparo? Hah? Buliah, kan? Kasih, Li. Jadi, buliah dek den, Li. Saparo dek den, Li. Malu den agiah ayam ni. Iyo. Bantuak es dulu, yo. Ma sendok ang ni? Pinjam ado sendok ang ni, ah. Ni. Kosong ado sendok ang. Kok mode ko dek den jadinyo? Subarang ambiak barang urang se kau mah. Kan den mamintak tadi. Kan urang mamintak tu ndak tahu cak lah di kau. Ih, baa jadinyo ko? Mamuah no. Tu baa ko? Bawa baa tabuang barang den di kau. Eh. Kalau maambiak punyo urang tanpa izin. Baa dek ko, Li? Tahu den. Nak lamak jadi nurang lagi den ambiak tu. Wah, lagi apo kau liek? GDR den masih ado. Tu kue ado, Li. Ketek lu, Nen, lu. Iyo, mak, iyo. Nyo salero je lai. Hah? Nyo salero je lai. Ado je lai. Ado. Ma. Iyo, Bang. Ma. Iyo. Wah. Wah, makan salero. Kurang aja nah kau, Ma. Tak buliah den makan kecil, ancu tak buliah den makan. Kurang aja. Kau, berang-berang tu kau, dalam makan makanan urang tu dalam anu. Den baliak lah, leh. Baliak lah kau, leh, manyamak tu, kau nang. Salero den abih di kau tu, nah. Mani kau salero den, kau. Dek. Astaga. Den pulang nyo lai. Assalamualaikum.